Halo guys, hari ini kita akan membuat kue bawang resep dari ibu saya. Kue bawangnya enak. Oke. Nanti akan kita update bagaimana cara pembuatannya dan bahan-bahannya. Oke. Oke guys, jadi bahan-bahan untuk membuat kue bawang resep dari ibu saya adalah yang pertama sediakan tepung roti. Ya, tepung roti. Nama lainnya apa, Bu? Tepung roti? Tepung terigu. Habis itu tepung kanji atau tepung tapioka ya, Bu. Ya, tepung tapioka. Nah, jadi kalau tepung terigunya itu 1 kilo, tepung kanjinya atau tepung tapiokanya itu seperempat atau 2 on juga bisa. Lalu telurnya dua butir. Kemudian daun sopnya atau daun seledri secukupnya ya, sesuai selera. Kemudian ada bawang putih juga secukupnya dan bawang merah secukupnya juga. Oke. Nah, ada tambahannya supaya kue bawangnya itu gurih dikasih udang. Jadi ini namanya udang manis kalau di sini bilangnya, tapi dia udah dikeringin ya. Seperti ini. Apa? Gitu. Kemudian dikasih minyak goreng. Menggorengnya. Nah, untuk menggorengnya. Berapa? Oh iya, jangan lupa ya guys, kita pakai kelapa untuk mengadonnya. Itu kelapanya berapa, Bu? Ya, cukup juga santan yang kentalnya. Oke, jadi santannya itu secukupnya aja ya untuk membasahinnya. Oke, jadi kita tunggu ya cara pengadonannya. Guys, jadi semua bahan-bahan yang sudah saya sebutkan tadi, nah ya, seperti bawang putih, bawang merah, dan ini itu nanti akan di blender ya, blender jadi satu. Nah, udangnya juga di blender ya guys. Jadi nanti kalau sudah lembut, maka tepung terigunya yang ini dan tepung tapiokanya yang ini itu dijadikan satu ya, di satu wadah, lalu dicampurkan sama seluruh bumbu yang udah diaduk. Jadi ini seluruh bahan-bahan bumbu yang sudah saya sebutkan tadi setelah di blender jadi dijadikan satu ya. Ini bersama santan ya. Ini daun sopnya dianya dirajang-rajang aja. Oke, jangan terlalu halus juga. Nah, jadi kan ini tadi tepung terigunya dimasukkan ke dalam tempat ya, baskom. Oke, langsung dijadiin satu bersama tepung tapiokanya. Nah, seperti itu guys. Jadi fungsi tepung tapiokanya ini supaya dianya kriuk-kriuk gitu. Renyah. Setelah itu langsung dimasukkan seluruh bumbunya ya guys, bumbu yang sudah di blender tadi. Nah, itu dia, campur jadi satu semuanya adonan. Nah, dijadikan satu seperti itu guys. Jadi langsung diadoni seperti itu ya. Diaduk terus diaduk ya, sampai merata dia ya. Adonan yang sudah kita campur tadi ya guys, dan sudah kita aduk merata. Nah, ini jadinya seperti ini. Jadi adonannya itu dia menjadi kalis seperti ini ya. Nah, dia sudah lembek gini dia. Nah, tidak berbentuk tepung seperti awal yang tadi ya. Seperti itu. Nah, setelah ini nanti kita langsung cetak ya, teman-teman. Halo teman-teman, jadi tepung adonan yang udah kita buat tadi ya, jadi dibulut-bulutin dulu seperti ini, digepeng-gepengin, biar supaya mudah untuk dicetak di mesin cetak Ampia ini ya. Nah, jadi digiling seperti ini ya guys, nah, seperti itu, jadi dia panjang-panjang begitu dia ya. Oke, nah seperti ini. Ini dia tukang kue kita, namanya Yuyun.
Dia pandai loh buat kue. Nanti aku akan minta resep-resep dari Kak Yuyun ya. Banyak sekali dia resep kue. Jadi kan guys, setelah digiling seperti ini, panjang-panjang, ya, lalu dipotong. Nah, dipotong bentuknya seperti ini ya. Tapi sih terserah ya, terserah mau bentuk seperti apa. Kalau kita sih lebih sering buat yang seperti ini ya. Kalau ini namanya Ibu Yuli ya, asisten. Nah, jadi setelah proses pembuatannya tadi kan guys, langsung digoreng dan jadinya seperti ini ya. Warnanya harus seperti ini ya. Ya, kuning-kuning kayak gini. Ini enak loh guys. Oke, sekian kita pembuatan kue bawang hari ini. Jangan lupa ya like, komen, dan klik subscribe-nya. Terima kasih.